Mathausin bimahakti. Numitchare yung khangdaba makai. Mathawadu tawri. May hongaduda umang anapikang natari badusu makut na makhak haduklare hairaga bisi aduna taithokpasu tawdi. Mabokning sangna tabak adu tawri. Kebisana Mongol to the Tariba Mahaki Pisha Kola Pishari Nuntilgi Matamatuda Aki Mama Ibi Mataro Para Parap Toraklari Hairaga Mangona Gariso Hiram Davida Tonga Ladom the Sumtring Toki Kibisanasu Hanayindi Mamala Toki Bado Tara Tahaudrabagum Kang the Kangaudrabagum Piado the Maksauri Kadai Waidano Taruna Laglariba Tunghan na hanasu kana lakli kana inarakli haidna yeng bagi mawong da tauri taro. Hang na bagkula to da lakli. Lambigi nakal lasu hauri palri bago pal singado silak panung silado na nung tilpo asida liri humle. Hang na bagkul yauksinki. Numitsigi asang lakamatamni. Taro among irienjana sangakle hairaga imong da sangki. Masanu pida hairam basu tawdi kibisana su hangakti. Numida angi matam. Taro magsakum maduda sak thongli. Nungsuk nung zana ba may thong amagaloinana. Ngihaki matungda kondagi masanu pi kumtaraki bagi makolta. Sakum matudagi mahag mga samdo siyap taraga yeng bada masano pido tingli yang ninglaga imong dasan libado uri. Ima, sagloy rabra. Kumdi taro, usinadaba kang sinadaba ta sinadaba sado na mayon onsan hilayrangda. Taro, mamagi manakta ngit law na pamtaraga. Ensang si Dima, pero kang susi sumtawro si Haibro. Si, ay malaki si. Biruk singado malare hairaga irienjana chamthokle. Alu kharasu khechel. Ngasai khai kari mata kumlamdaba tharod. Masanu pidi yenglaga. Ima gi bema. Nang ima na haibase sungya yaroidra. Kaiwano ima. Aini yaroidaba wadudi hairakano. Nateni. Kayam kuina nang asum na sum laigadoribano. Ima. Aina tauriba hotnariba pumnamak imagisu yauriba natra. Yumsida ibani kaktani laiririba. Kari. Aigisu yauba yaudaba nangunda kanana thiyu haibage. Nasagi sahisu khangune. Nang hujik luhongdana karam kanda hongdoribano. Fuklauna hawatir kebisana. Aduga karisu hairamdabi mahaki ningol kada sangkirami. Taurataba ni masigi angang sima. Hek luhong iwa paluraga hut laithora ka changiba. Aina di mahakse aina ikan kalingi matam sida luhong thokedan di khanba. Mane ek sungya ya dewani. Kebi sanadi pamung adu da sumni hiblambadagi adu maksana maki tumthakraboy. Waradun. Sak loyaba kanda da tharo su sangak laga kaurakli. Sumna mama masado thorak laga irenjana sak saminare. Saksa tokpugi matamadu taro namasanu pisibu tiem nautana hai. Bema, pai kombana haidana da lairabani ne. Mahak mangonda pibiyo haidana. Aina sune, ama magiwa nate. Mi haire pai, maral matum haire pai. Awa nagisu mahak pachana yengi. Awa namasekangwa mini ne. Maduda nangbo, imana tajaningi. Nangi kari wakal laibage. Ibema angang masanati. Hut paithok laga laiba na kanaroy. Lohong na bataw sine. Ima. Aigi oy na di. Matam kharaga laithaki ke khali. Tabay kong madasu. Ima na patjana haibiyo. Ay mahagpog paam di haiba nati. Lohong basi suwayda na di hongsi. Adugo, sahi kharadi ay laithaki gani. Hairam laga fatnaw na sangkiram. Masano pinahairam badu tabada maakti haraw na loikri.
pai khomba sibu masanu pina su pamdi pamlam libo ire dana matha moinung adu da khan khredo namidangi matam masana tum khraba kanda mahak phamang adu da tarenga ma puthok laga langsak nai masil adu da su karigomba khara murum soli nok fe tawraga masanu piasina ta khini tumba kai khini haibagi mata gumna shumna tarenga moi thap nai na saglak pagani thangba mikopta mangola du da lairi ba kondo pangandem do nakal oirom dagi yetlomda fat kanagumba man fi sabagi mongda makol tarakiba thangba mikopta tharosu maithong adu da nok fet tawki madudagidi mahakna langsak nairam liba tareng do masi amada thangtok laga thamkre moi thap nairiba ne tawriba su langdi amatta yawba nati makhut ki khudom bi tuna lairaga lang naibagi mawle tawriba thabak adu tengba le haibagi mata agumna hawgalaklaga mabalda thokirami adai waidano mahangna satkriba thokriba nek thokibaga imung sidi isi eksi awi phamungduna kebi sana khaktani mahang masado pop takai tumduna lairiba somduna kamdawrariba laklari kadai waiduna laklai base pai khombagi thongal mabadudani kebi sana na thorakliba aduga karino angao phayamagumna thongal mabadu leplare hairaga laibau jagoi sabagi mongda jagoi khuthek tamlak ledo hangnaba mikopta jagoi edu saba loibagani makhut aduna ku masindu da sona khut khatlaga kauriba shumna kaurari hairaga thauri konchenbagi mongda makhut aduna su ingit ama tauri ya ki matungda mayum mongo maran yai mapadu lalare hairaga ngasai mahang na chatkiba thangnaba khuldi khulani asigi karakta lambi matai hauriba nasik pambi mayamaduki marakta mahakna makuna tas mugum tawriba thauri kon mugum tawriba do nasik makhong adu da laksina kikri makhut kado pudrok pudokna laisola masu nasik adu da onselga solami thangwa mikupta makhongdo yet oi tawraga fan chongna mayom tamna laklam mayongi mangol hek yawbaga pisa kon mathakta phamlariba sakta madubu yengna mangakado hai phetang laitharaga hi nokna pura khati thangwa mikupta kola du da kakhatlaga mahak noina pisa tiamdu hunna pisa ba hokri ahing sabuki matamni kebisana makeup thoragi ai khoi ma se hausik phawba phi sari malina tawrisi ima la o tu masila o thengi matam se hola age ma gi bema ima sumarak simtang phangam gi gedana tawbani lao ima ngasai khoi ka sidele horaga mali thoga sari boira parap changai machana kaurakpado mahakna ngairamagi mawngni tawrareba harau na sangaklaga ngek launa famungduda famli ima sune isana ayok nungthilda sabaduda numidang su ngahaktang oribasu sabigedana sabani sum sakhrabadi phisi nungaine ima di mai shu amata puthokti karmaina amaduda sariba ibema thabalgi mangal yamna phai thabalgi mangalda saruribani as ai khoi masima langaloi talam tare phiga hayeng thirabadina mina lobiyu yadrabadi aise haisini ko mamangda sungaire imana phi sakhiba adumang imungde senaraga tokiba phanikto pamukhrasani mamulsu tangba hoise ngasi de soi roi dawni tumasi si hairaga hirenjana mama masada pothaki mathangi namitani paikhomba gi mapa ibungo saurachit ma ngaungna faina tharo maro sumanga duda ayuk aduda olari laika yum thangnabagi mi singna kumhai amagom yengnari paikhomba na sangsilaklaga baba karino paba na tori basibo si
ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯔ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩꯔꯣ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯤꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯧꯏ ꯊꯥꯁꯤ ꯊꯥꯅꯧ ꯍꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯒꯗꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯏ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯆꯨꯝꯒꯨꯝꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯞꯄꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨ ꯀꯣꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯤꯔꯥꯡꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯅꯞꯄꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯀꯟꯅ ꯅꯞꯄꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯏ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯕ ꯄꯥꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯐꯪꯉꯦ ꯃꯝꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯄꯥꯕ ꯄꯥꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯊꯥꯔꯣꯁꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯏꯅꯦ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥꯕꯤꯗ ꯍꯧꯔꯛꯇꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯥꯔꯣꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯣ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯦꯡꯈꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯦ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯊꯥꯔꯣꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯍꯨꯟꯐꯝꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯞꯈꯤ ꯆꯝꯅ ꯀꯥꯞꯄ ꯈꯨꯀꯥꯞꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯊꯥꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯝꯗꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯅꯤꯡꯁꯥꯄꯨꯔ ꯐꯨꯏꯅ ꯐꯨꯏꯅ ꯍꯣꯜꯂꯛꯏ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯥꯔꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯌꯦ ꯇꯥꯗ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠꯅ ꯊꯥꯔꯣꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯗꯣ ꯏꯁꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯥꯕꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯔꯣꯛ ꯑꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯆꯣꯡꯈꯠꯄ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯅꯪꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕꯗꯨꯁꯨ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯥꯅꯦ ꯊꯥꯔꯣꯁꯦ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯥꯅꯦ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯒ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯥꯗ ꯍꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯩꯅꯗꯕꯒꯨꯝ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯏ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯅꯪꯅꯦ ꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯦꯕꯤꯁꯅꯥꯒ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯨꯏꯅꯅꯦ ꯁꯥꯡꯊꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯔꯣ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯗꯅ ꯊꯥꯔꯣꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯃꯥꯃꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯔꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯤꯅꯁꯨ ꯀꯦꯕꯤꯁꯅꯥꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯀꯦꯕꯤꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯜꯂꯔꯕ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨꯃ ꯏꯜꯂꯔꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ
khul ani gi karakta lairiba nasik pareng aduda lakli tharona ta pai khomba ai matam yamna manglani ye phi sagadaba kongkai leiri sangnaba tawragi pai khombana yaroi thoglakpadu sungairi sangagi haisibu kaino zain sang kai kai sanaragi dana hangnabada ngai kebisena nangai bu yam hainedrabro adugi natiya ta pai khomba aina phidu thuna saudrabadi mina lawbi bagi matam te hen khrabadi loina manglagani dan tawbani aigi phi hek lawba ini tombi do mahakti mahakna tharaka matam adu da pidrabadi lawro ekna sikhang ikta khang is adugi wabo nangi phi sing do aina loina lawraga loi sel kayano hayoni ai horin thimbalaki yarani ai do maina ge yonma pamjade aina ine tombi da sum nangnaba yolaki adu kari na nangna haidau do hairo pai khombana nang yam horadina chalo ai sum lehoraki cycle ga sikana deda lakni intui kebi senan horennya noi pas saurajina phubi jani puning puseno nasunglangi sei sabu sathok singaidana kebi senana cycle do phajena inkhallaga phagi tawni na taw yengedana lao aswaida phamlaga wari sasi sumsat pasi wayeba nangna cycle thawrasu thawdi madudagi makoi ni cycle do lambi nakal da khamlaraga nasik makhong adu da phaminaraga wari sari hairakli pai khombana kebisena nanga iga khangna nungsini haibasibu nakhoi mana khanghibrane ain khanbadati nangi na ongna tawduga hairurabadi sungkhang khanglumdo mandabani kebisena na is kaide khangbonoda hauzik phawba he khangande aduneba adu ibani na nungsinaraklibase sahidi phajilakla maleko ngarang sahi phakre aidi thongalda phana koina leplaga nang thoglakpa ngaibani nang lakpa ngaibani adubu nangna thoglakwandre sahi phabagi numit phawba ningsangdaba nangbo ai karam nungsidroibano yare bema aisu ngarang se ai khoi pabado masangamdabadagi thadokpa yadaba amuk mahakido hauruktan handakti toina howe sayol amada anira ka husale adunan ngasi laklibasidi singdokkedana shungna makhoi ni wari saringai kebi sanado mamit karino khangdaba ma masen marang fat launa hauluriba nasik pari ngasidi yengthoklubada ure aima hair khangpre khang kaidore kaino haima aibo kaishu tawdida nasik pari sida yamna phajeyadana hage tawban phajabani adunabu mafum asidi ibani ngaribasi adu tapai khomba aina si paringse yam haina roidori kadai roma chalaga unarusi ai khoi mabudi ngasidi horen thiengla kanda halakani thabak aruba machatki bani hoi nangna haina drabadi se cycle maning sira tongo thangnaba kullomda dum koirusi aduga wari sasi hoi ai si hairaga pai khombagi cycle maning aduda fat launa kibisena tongkal nuga nok tana wari saraga chatkri mama tharosina pai khombaga machaga luhongnabadi silakli kari maramgi damaktana tawbadabu mahakna mahaki masa nupi kibisena asiga pai khombaga mamangi matamdagi khangnai nungsinar i haibadi khangzaba nati tawbadabu karigumba arotpa amadi tharogi pipuk nungda thamli haibasimadi kanana khangmanati yasang lakpagi pung ahunga taselaka matamaduda makhoi ni makto nok tana lagli kebi sanana handakti halakpaduda cycle thawre pai khomaduna maningda tongli ai nangne soidana ne nasik makhongda ga waisaluni ko karisu tawbiroi bungo khutsi panganing paibagi ne kon phi sabagi haigatlabani kan krachani saruka sengwa ka ni lauram dribasi tip kumu thokpini kaino sahi kunthra surup dai nangba is ho ado isu naujariye khutta khara haiga chabagi wani dubudi nanga iga se numi thada bangai re hanarangdaba sahi ga phanaram dong nati
Yasang nagpagi mata mo isilakli, nuk na pai kombasu, kebe sinado po mayom da tatharam laga, mayom tam na chatki. Kebe sina, mayom di hek sang lakpaga, mong nuk la mamay thong do, karigino kangde, nung sok nang zana mamay thong fat onki. Mapupning nga si, mayom masida sang lakpada, karigomba, ikoy thokpagi mong damatawi. As, yasang lakpay matam so isilakli. Yung sidaga sang daw tali, pibam si ubat. Manggol sidaga thari ba konsi. Ay na puting ngehak lay tas hay babu. Konsi ubaday sa asya sway galaw. Hoy madu, kaya wat lipsa no. Hoy day, sarado man to ukige. Hayraga, parap sang hikibis. Tonggo hek hangtok paga, nung sida saba imong nagiyay silay. Tong singa say kay lon sila lay sida asawa manin kaya pudorak lini tawrisi. Prap sa kum da sangak laga sarawali. Siya na mahak na sarawali ngay mama laki bagi makultay. Ima, ay sarawali ko. Kubaga prop puki makuto kari gumang purak pagi amot pagkantok pagi mo. Ima, tabro sa kum da sang oo kari gumang wamtang haigi. Ang namikupta sa kum lom da fat yam na tuna sendal padrat lang na sangak ibagi makulta. Adubo, sakum masida di sang sangak di. Kibi sinapu kagat laga, ima hayda na kauro mo tamda, kana asulay ramdre mayay kadot. Parang mapalat siya tori. Ima hayda na. Tamasida, mama di tunggala dom di kisangak li. Ima di karino ni. Hausik di imong talay kibito na kana. Imong gaon siya lagi Ebi ama, kay daw rea. Ima, ay di imong dag makol karata ki ima woy buning ure. Hihi, kanagi makon. Yung sida ima isa kak lay laga, ima na sa tok laga kanamok lay daw riba. Ado ima, ay kay nomtang hayge. Hayro ni. Isa gi apa hambado, ima na pi daw riba ni. Ima, ay tapay ko madaluhong bahay ba daw? Karatuna hong na bataw biro. Asing bagira ni magi biyama. Mani ma asing mani hay bani. Ayraga masado ikaibay mong damamay do kumjan ki. Aduga imong lom na sensan kirami. Is tawri siya ngoni. Kumu itok ngay ikairi bani kaina. Ho ikaira no biyama. Matam hiendaw ro bani. Ang hawra daw ni. Si Hayraga mamitok pa hiniyeng laga. Mahang na aning ba apa madumak tunglaga ni hay bagi matagom taro kankri. Asyum na matam karadi haukri. Nga sige numit yay para ba numit asiri pai komba madi kebi sinagi mara luhong ba numit hay ba dumoyram. Pai komba madi kebi sina asuki matik harawsi. Luhong ba numit asipaw ba mama tarogi mafamdadi makoy ni hanat kanarai nung sinari hay ba to kangan kidri. Matam di hausin kiba na luhong magiyahing namidangi matam to ni. Ay komba di maki maruploy kayaw naragalay rin. Kebi sanaso mga ire imong gimirol galay siya tapani laykay na pimasag halaga. Pulam sa iram singloy sila raga teng silaklaba matam yorok patagi masagi kada iren janasang laraga pay kombat sang nagpangay rin. Ado pa komba di sanglak pa kawas lay kiri. Kebi siya na ngay pang amlak tapatagi yung imapakal na tuglak ang matamdadi. Kana ka sulay ramdi. Mapuroy ba sulay ramdi. Miyoy amat di ugi pang tapani. Karino ni. Karay set krabasa no. Tapay komba. Kaura ka shumangado pao kumtarakling. Adubo pangdi ugi hayba. Makubuk saurajit laybra haydani yengi. Saurajit di pamong maduda tumlaga laybuin. Karino ni. Kaisat krabsano. Haybo, yung da sa lugar na ito wismo. Isasi, karino inasuk yang nakirak liwa. Parap toklay. Tuwang tuwang tuglaga, mapalo kong tinutan nga raga, mapuroy bahalak pangayri.
Shomna kamdariba pai khomba. Mag maruk loi sing adu ka thorak. Itaw sing. Ay sang lagi. Matam si thiengi. Ay ngasi ay gilhongunum. Nokhoi amata ningsang bitrabro. Ay sang lagi haibani. Adubu mahang na hairibadudi manakta kana sulaiti. Tarang marang amadani. Lep dari mafam asina kullo na bagi nasik bari ngadudan. Nasik makhong amada on selagani mahang na hairiba. Ay sang lagi. Ay thiengi haibani. Nokhoi na torisa. Phadi phajamandi. Maruk ni haidunasu asiba hongnabra haibani. Ngasisa aigi anauba punsi lambi amada khong thangselakpa numini. Nakhoinadi masi phawba ningsingbidara mamale. Mamitudadi uri masang mamanaba yo ngauraga hairang manak aduda phairi letlali. Shomna kamdauri kebi sanado damna lairambadagi. Kariguma makhak masada phawraktuna imung aduda muk sangako matamda. Koi yengi Baba ayuna kau. Baba kau raga mapuroi badubu swai phawba thokminaroge thiba aidana. Hangnami kupta hausikta tummaga leiramkiba bai khombagi mapa saure chito leiramdri. Phawng ihang hanglam. Karai setkraba baba dia. Maningdaga sangkrab sala. Fallauna mahak thogai. Adugadi mapagi kaagi phaglang yumbi makhong aduda jatra yumbi aduda saurajiti. Maraiga sangna tingthoklare hairaga mamit kado nglaw irhaw lamai pangthoklam nakpaga lai. Setlariba khudai dusu men man tajadi. Tapna phaklang aduda naplare hairaga mamam pena maning sankhibadabu mamit aduna nangsang nga khayengli. Shomna kamdaurariba ahingi matam sida tharo. Ngasidi matomna tayumda lairan. Tumlibanina tauribadu manglakna bagum masado humang peri kana makhong mukul atu sapting thokli. Matamasida mangolda thamlariba koladusu kanagumba mana kanna pisati amado kanna thuna hullaraduna sabagum tauri. Thongadusu mathandaki hangtoklaga parang nak yetka oiga hairi. Sumna taurako mo kaya sina harong ngayak tangdudi yamna wana manglak naramlaga masado sapting tingkri. Aroy bahay bito oikrito. Mamin iraw nga faglang adom makukto laiselagani sirari bataro. Kibisa na maning lomda thorakli. Lartin thawmaya mapayraga. Maning ditasu kana asulaiti. Karinun mapamasa sibo. Numidang ko ting swain to usalo. Lohong ba numiniga ka imkangdi. Sibu ipuroy banina. Matugi da magtasu kay sukhandi. Siya ay may fatlay thorakpada matung da makubog to sapting na lipagalayram. Ima ay kang prekanglaga larten thawmay do makutagi taki. Tangaway ko tumakira to na. Imong madam da sinselak pagimuta yanakadom da shumang pahawraga sintorakli. Hanna tungbom da suyengli. Makubog imong da kang prekang na kiba puklara to na tonggalom da sintorakli. Ahingi matam nina mi kanasu thokti lainadi. Tangnawa mi kupta mayom sunak narabanina mayom tam na mahak ado mapimaroga men mantada kay selak parprap thonggal to da sangi. Pisa ko na to da kanagumam na fikan na sari ba to da. Sablipli shumanga to da. May sumadatandi. Imam bami pisa bagi makhol kak na mitari mo. Masado tagtangin na thonggal adom da su amang Luka, ima, kina ni kaura ribata. Sumna lairi ngay mahak na kaura kwa tutagi pi saramado sakliki. Kuna tuti tak mitpugum taon. Kuna tutagi kanago mamakum taraki bagi mong suway. Kibisa na asu mama oy raboy ningdana kajik sang seli. Ang lumikopta tung lom taki. Maki makuda nga to ta law na payakpay. Mama ilay thuklo ka matamda saurajit akiba sakta mo madali pagalayram. Ima ay na makudo kan thuklam laga para hatu imong tam na senselay. Mapanda mamara ka ino lehawri ba ka khangdi. Kon mathak adu da magpang magalehaw. Umong senselak pagka thongdu gamlaw na non sankri thongdu sabak pang hangtuklam ni ba pona ataki. Ima
kaur. Mapakada lehorabra haidana sumukali. Thong hangtokidana tawi, adabu, akiba lehori batura mahak hangtoktre. Ima, ikubok sa urajito. Madumog tatatoko. Yumdasu paikomado lehode. Ay tanda kiba dagi silaklibani. Ima tabro, ay thong hangtokpa ngamlaroy. Ayam na kiyo ima. Shumna, hayiringi sirak. Masa sida, karino, makoy kadomda, sangingapa mapakoy. Hatudo thongdo siyana lonsalabanina, mamaga makoy ni tumliba kahatuda sanglakpadadi, mamado famungduda sapting-ting na, mamaydo paglangomdo onsilaga hipagalayran. Kangpre kangbani. Ima, hayraga. Masamdo susay thokna, mona duda tariba. Kari, mamit ka lauktoka, masado tarang nga matchatkari. Mapanda, kudombido mapanda muktil. Imungda, mapanda. Tangna mikopta, ma akiba. Tauriba mong angakpa kaya sina. Kibisinado, mafamado magtada, wakal tadabi liktagirami. Mani, kibisana sina noong mata, mamatharo gilabjat tangdi. Tharo, laitin fataba sanabi, adugumlaba laisanabi ni piyamakagni. Masano pidadi mahak na noong mata kangan kidi. Adubo masiri mahak maray pagtatamlam larato na. Mahak na sanariba laito na mangondo on silak libra. Natraga na mahak ipunsi tangkak asida asum tuo hayo na tamlam bagya. May kay kawang da hekta mi una kap na bagi makho na pungin nili. Pai komba mahak iloy na bikibi sinabong matambak ato da mon kang na ni palaga mamita mapita na pi ang wasi laga layram. Kibis na mamit panglagpada mapuroy ba layram ba tuda kang pukawat pada di pungaw fanik si pamising na pungtantal laga layram li. Urari mamang magtuda mamagya si bahagsang layram li ba. Ima ay kang prekang. Kibis na nang magkutarak labra. Niya madusog nga ngayeng ay. Masano piya si wakho tarak labanina mataw mga pangtok larasi hay na na at si bahagsang do umanungda tangsin ka. Kibisya na di pay ko manamatanong da ko larag. Kibisya na ay nang po matung tadok laga amok anak chalar ay sari karito krab ay sungarang kang jati ay bungakyo Climax. Siyumtaw na tarogya si bahagsang do nga sige numit sida poloy kreda. Yung masika na sulay traba, ihang-hang ba yung madumadi oy hawran ikanto. Pungaw fanik sieto na, ngarang taluhong kibada nga iribi mahagto, manggol machido da family. Konsida su, mamniyengli, ngarang oyrang kibata orang kibada. Paikong basu, miway karaga, kari-kari na deva karbagi mawangda, nakalamada tanay. Kebi, magi hek marak-marakta loy na tinabi sanarayedo sang silaglaga manakto da family. Kebi sana, ay di, naki anawa pun si kong tangsida, kong tarare kan wakal nungayruban. Adubo, laibag tiba tawdo siya muktok selaydo nungan bada. Masigida magta, naktoin hen na kaluragan ko. Ikoy mayam na iribasiri. Kebi sana sanaray di yung mapira at selaga. Ita hoy gipun sise, ay pamagli. Imasuy bing ipasu kanasu layta ba, lamja hay wado ay di oy hore koy. Pai komba matangat sa sang silagli. Aduga, sanare, nangga nataga nihatang layram ko. Ay sida muktang sa lukiki. Kara kauruda ba yaron. Di ba karmasya, atu matamda pangtok na bataw ka daban. Oy tapay komba. Parang suot ki pay komba. Kebi sana madi sanari wari sari. Asyong na wari sari ngay karim takhangaw di. Kebi sana da fukaw balaga emong da sensan ki. Sanari jo ingangag na. Kebi sana ay nagkakawin. Tang naman ko ta kebi sana singjang nga do pa ay nagkatuli. Sanari di kiba na matabag pa ay nagka muniyeng limang na yan sila katabag imong tawag ko dito. Lugati, mahak hek pisado na layram ba pisa kola sida singjang na job ay tinayan ki. Anaray su, kibisa na singjang pa ay nagatawri pa magtuda karam na di kamlugan.
khambsu ngamda mak ado lakak kebisana hairaga lairi sumna lairingai khangauti kebisana singjang aduna phat launa makhoi gi yumgi ukhong tenu da amuk yan chanki kon gi faladuma mayai thigang tek amaka yalam lari hairaga duga makhong sangna tingthoklaga kaptuna lai mangna tauribado makubuk saurasichu shumang masida ngasai kai phamlagi yengamani dubu mangna saurangna na makubuk aduda yengngai phuk haugatlaga saurachit thonggaladona sumtringna thokirami makubuki ngarangi mong matau kanada sumakna tamdriman karibu oirigaba saurachit ki masada lairiba shumna matam khardi haukri tharogi mayumdasu kanasu lainadraba yumma mahaibadu oihori phan fisa goladasu pampam pansangdu yaudana ateka fanuna nakalda taana leire hausikti tharogi mayum asi akiba midangi matamda kanasu lainadrabasida tamnaba kayana pungthan midangi matamsida somda paikhombasu kebisnana sak thongibaduda mateng pangsali mapadi karom laikibano karai setkibano khangdi kebisnana nipa bazisa karino mawong matau may tau sibo hanadagi tum tau bro oh nay bazise ay ko'y pantaw say may mawong hanadagi hongna maakti masasa ato magsamay na tawra kalayb ato na asibo karam kandagi tawra iban khangdi da kibisana ayna sumun na kanjaluragadi say ahum mari mukti suranggataba mali mamangda sumay na tawra manati adong mi katay na tasi tanang hawbaga ay ko'y babaga hawbasiga manati ko'y babag sidi laya mayawi manakta mi kanaam susang na wahay biyadamani manaba hawkrabadi asum na hay na ringayda thong ado bak lao na kautulaga hangtorakpagi makul taki yumjawgi paikomba para prap sakhumdudagi tholagi mapa saurajisto masagi kala sangkibadu kino paba tamna sangpa yadro pabna tawribadu bukarin shumni hai kibaga thangam kupta yamna thuna asawamuga loinana saurasit masagi kadudagi chenthore aduga masani pa paikombagi kala ta pairaga wangna thangali mayaga karkraksigna thangami kupta leimaire dam launa thadai duga mamitu khana masani pa paikombasidi yengam khudombi singamlaga karigumba uksinamdi khangra wahi khara masilda songi thangami kupta para masagi kaduda sangki ebisana senselaklaga shokro haibani ta paikomba su karino mapagi mawang sibukanna miuldang songa masada pakat pa magaloinari thado kebi ay sapnay ko'y babaga urisagi nati ta paikomba sanguragana ang upay men man tada basigi manakta lo sakse kara sathok na batawrasi para kebi sana sakloy sana batawri paikomba di nasigi mapagi mo matawsi mak asuki matik asawa haibado maoikri mapagi saksaruk ado irenjana kebi sana sawug na utlare hairaga masagi kada thangselami thongsin panduda thamlamnaga mahaksu kina thorakli duga sakara sai aingi matam tumna hipnaraba matamni paikomba di tumba yadana saurangan na huksik sulay kebi sanana ta paikomba karino nang natawli basiba paikomba na kebi sana ay ko'y babagi nga sige mawangse ay punsigi ka huwang laro maki anaba ko ka matamda tao siya natin mapangan solaro makna karam na ay bu asuklay na tagakiwa ay gisasa taptaw ing tao yadri ay babaga japchan wari saningi kebi sana nate batapay ko ba adong natawgi ka no mahakti sabong abukuman asida sunati luhong bagi ahing daw asi hairaga luhong bagi ahing aduda thokiba thawdok makuboki mahong matawado tamli madu tarobada paikomba yamna bakali maki nabi sida soklakadra haidan paikomba na kebisana nang layamo ay babaga wari japchana sanagi hogagot kri kebisana
Tapi komba, ngaiku. Mapuri bagi kudang lupai. Ngaiku tapi komba. Tamning na kanasi. Hari. Ayang dagitinya. Ay yumda matam khara lairurasi. Imaga laitabaga. Yumda su ihang hangum lagan. Matam khara di. Nang mafam aduda ayna thamba su pamle. Ay babaga wari sap sana santaba yadi. Magi mo mataw sidi. Ay si yumdagi hendok pangamlara. Nang natanda ay ni yum sida karam na thambani. Rikibisana potharo. Ayang sap sa wari sasi. Nongalakli. Sayang asarag labado fauba mapadi tumba hagulaktri. Pai khomba hanjalanjan mapagi manak sanglaga hawdoklo. Adubu kari mata fauba kompirakti. Madugi mutta saurang nado chatro. Imang dala iragano. Amu anna aigi yum sida laibiragano. Haidana sauna talakpagi mawang tawai. Madudigi pai khomba su mapabu asuki matik warawkri. Yom karapurare hairaga ayuki matamasida lakli kebisinagi mayumda. Kebisana mayum changlakpada mama bu nakhawna na ningsingi. Mama laitabase maksu mabuk ninglom jati. Sairi khotlariba singado kebisana pai khomba makhoi ni tawraga phajana sichengli. Kona dusu kebisana na haibadagi maning wa khongda thangtoklaga thamkri. Sumang thelong kado wai sitna na taithokli. Yung kado phajana loiselaga ngasi nisidagi matai manao kebisanagi mayumdu laiba horaklam. Makhoi ni na yung masida layo matamda. Kondo hek thangtokibadagi karisu yung masidadi tamnadi. Adubo maningwa kongda tamnariba kondoda amuga nupigi mo mataw kumna tawba amadi adomak tunglari hairaga kondo aingi matamda sabagum taw wakongda thangtokrabasu. Asyumna numit marini mangani phajelakli kebisanagi mayumda paikhomba sulayakpa. Adu pai khomba mapana ngasi phawba laklaraga wahay amata hairaktabaduda mak wakhalda suki matik warawa sauningba kaya su poktabadi nati poi dubu karidi hairogani karidi tamluragani matam khara haukrabagi matungda kul thangnabagi nasik pareng singado haujikti mapung marei phare haidana kulgi allamal singa tanaraga nasik tu loinamak yalami. Nasik yan baduda pai khoma masamak su yauna sial kharatabu fangati haidana nasik yan badu yaurami. Noma hingi matamda aruna saurajatki thawai mirelbu thawri nakki na tasinna purakpagi mawong tawraga kisilam kiba nasik pambiyaduni hausik iyalariba pai khombana. Tasing namaki hayrurabadi maki mapa saurajit ase tharona fattaba laisanaduna posyam toksan kibani. Thawai mirelbu nasik asida pharaga thamkibani. Maramaduna hausik saurajitse wakhal menman tadribani. Tharona tawribagi maramsu masanupi ase pai khombuda thajaba yananabagi damaktani saurajitbu sumatkriba. Thawai mirelbu pharaga man apang pangthokpa yananabani haidana. Adu mahangna khangkhiri pai khomba amadi masanupi kebisana nungsinajai haibasimadi. Mama tharogi asoiba amana masanupi kebisinagi punsi tangkak luraklaba matam asida karibu thoklakadawri karibu oirakadawi. Nasik parengdo yalaraba matungda mayumda halakli. Numidangi matamda shumna thinaraba numidangi matamsida kamdawrani makhoigi yung masing asidi hanaga manadaba mawangda isuksukli. Sakho maduda sak thonglibanina kebisina tawribado masado iromlomjadi. Pai khomba su sang selak manak tu family. Karino nupi. Nang pakhatpagi mo mata ulibada ba. Kaidora bagine. Nipa nahan kaidi ay wakal ulibada bani. Ngasidi wakal sida saksi kajik tiang na thongbuira khangdi. Mayek seng na tari. Ay ko wakongda thangtokibada. Sabagi makholi tari basi. Nang mutada bro. Muna tasili mani. Kola tu na panganim hulla tok haidana sabagi makhol tari ba. Lao sangabi yung silao. Kanano iko'y laknaribasibo. Nati. Sangbiro ka no. Ay nanong tingnakrabani. Ay gikonse. Lai pataba inmakon. Adumag na. Ay nanong masingjang na suyahan kiman. Aduga. Wakong daso tangtokribasi. Kari haiba. Kibisya na. Nang nahairibado simbrani. Husik matamdabo. Nang nathasadriba karigino. Nasa magsulubong bagi ahing natokiba tawdok to nang ningsingtrabaro. Wai do hairaktabay kombatusumi. Nungil ato da mahakti, nongan mafawba, nasik makong ato da, ay siya lagi. Nakoy waragon, haida na, matanda hairiga layrang kiman. Nong alak pa da, matanda wakal tarak patagi.
mahakna halakpadani thokiba thaudokto tharogi asiba haksa thengakibado chungna matai manau na wari sararingai khangauti makuta singjang ama pairare hairaga kanagumba mana makhoi maning thong asida job job yalakliba kebi sana to fuklau na hogalaga kina makuro pai khomba gi matung de lokli pai khomba sulip laga kebi sana kanano maning thongda singjang yalak kum tawri basibo kanano nari leirabadi hayeng nongala kanda thengasi midangi matam sida asumna tawrakano kebi sanadi singjang ama makhoi gi sakhum ka childa mahakna noma kon yanbada pothokibado madu pairaga nipa se singjang se payo Karino kibisana hunga singjang ni alak libase laina te masi mi soidan oigani pai khombadi mahaki nasik makhongda lelum bagi wakhal ning singlubadagi kibana loi kramani kibisana singjang piselakadu da masada thak thak nikle sumna tawringi khangawdana sakhongi thongado bo launa tarakli aduga mamang aduda kanagumba miyoyama singjang ama pairaga leplaga lai Lartin Tomigi Mangal to the Uri, by Kombagi Mapa Sauras in Haiba. Makwanga Sap Tinkapamakay, Mamit Kadong ang Sangang, Singjanga do Pairaga Leplari. By Komodo Singjang do Pairaga, Nandi Sida Koyokilakiba. Apo Ipa Oigrabani Nandi. Satro, Sano. Aina Paiba Singjang Sina. Ay, Hairaga Lairinaida, Mapa Pokoni Namahaksu, why do Akan Matabang am that an Lairingai, Sauras it Hatu Watun Sang Selakaga, Singjang Natuna Haipan. Kebi Sanana Mapuro, but would lack nesting to over the key, Naxamapa, Kaziktam, Humlaka Zetri, Yalam with a Kaziktan Ivan. Puro, with the oiry conquer at Kebi Sana, Singjang do Paikat Laga, Mahag Oina, Sauras game among the song Toklaga. Singjang do Hai. Tangal Makupta origin at home terribly was Singjang Aduna, Kebi Snagi Makutka to like take on Makai, Byram liver Singjang to go pluck lay my attack. By come of Hoggle like a Kebi Sanabo, Kebi Sanai and Kornbaga, Mamang the Oxik the little Mipasoras at Layamtri. By comba, Masado Kivan a Kainom Tok Selakle, Nipam Oiserabasu. Tamasida, Maningwa Konga call Sari Badasu, Kanna Hek the Sapukan the Sari. Akan among a mother called directly. Kebi Sanana, Nipa Chango, Imung the Chango, Sakuma Sidalay Bayar, I quake a sangsi. Namakoina, Prap, Sakuma to the Gisanga, Makoini Kao, Ribatugi Pamung Mataktuda, Mapai was Saurazito, Kiki no la Pamukalaram, Ima Haiden Kebi Sanatung Hantoi. By Kombasu, Mamanga to the lip. Maxuki the Kiribani, Adu Mark in a pig among the lip of a yard and a lip. Papa, Nangatori was Sicarino. Chatro. Karamlan hak ay koigi imong sidalay riba. Saurazina. Ay gitawa mag oil riba nasik pambin hak na karigi yali. Ay nahaki na pa saurazin at day. I don't know. Tangang mikupta, famong matutagi amok siyang ang mangkri. Matutagi kebi sanana. Ipa, yung masidigi yam na tuna tokra sila o. Mapuro ibagi kudang pairari hairaga maning tonglom da sentorak. Maning tongdo sabak pangai hanglaga lairi tongdo pakrabanina maning tongdo ki thorak lari hairaga sumang tamna sen thorak matamda sumang maya iduda kuwa maka killaga laira ku tudagi makhoinik sen thorak paga tharogi haksang mak fuklong hawalaga imagi bema idna piwa mong sadana pingong na khummaga lairi baduna kawrak ima aidana kebi sana khangpre khang Pai Kombasu Mangairi, Karima the Ubangam de Masaro Nikpana, Uriba Pure Matuta, Tanga Mikupta, Pai Koma Masanik na Lairingai, Kibis Nana Laimai to Salaga Pamtaraga Kina Niklaringai, Pai Kombagi, Tung Lom de Kitap, Long Lusham do Pairi. Akiba Fangaraba, Saurazit Pure Matuna. Aduga, Sorosro Lak, the Amna Tuna, Maning Madom the Sink. Kebis nan hawalakpada kumanungdagi mamagi siba haksang pure mong tadrabado karayo ay tagino kang dilayram libato hawalaklaga maki may kaitan sang silak kebis na matilda ima ayam kiye ay asomda kan na pay kumba ima haydan lauki kebis na so akiba pong na magtadok fatlaw na mamay layraga maning adom da silay adugadi makoy sakum duda larten thangway do haydok laga may ngorong sak laga layramli aduga mapuroy pagi ngaksam do pairari hayraga maku saurazit na faklang duda nam laga wang na thangkali ye thangbu duda na singjang do pairaga kaptha gada pagi mong shom na layrin ngai thangna mi kupta kebi sena khangodi
ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ ꯄꯨꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯩ ꯉꯔꯪ ꯁꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯁꯥꯕꯣꯛꯀꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯅꯈꯥꯡ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯦꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠ ꯕꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯀꯦꯕꯤꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯦꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯄꯥ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯦꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯪꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯅ ꯀꯦꯕꯤꯁꯅꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯇꯤꯡꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯦꯕꯤꯁꯅꯥ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯗꯧ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯔꯠ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ